Oh, I guess there is no landslide happening. Otherwise, I am gone. Oh man, this is scary. This is scary. Good morning everyone, this is second day of our trip, and we are heading towards Lachen. We stayed in Gangtok yesterday night, and we thought of leaving a bit early, but what happened is all of a sudden मेरे बाइक में थोड़ा पंगा पड़ गया और लेके जाना पड़ा नियर बाय वर्कशॉप में, और आज संडे था तो बहुत सारे वर्कशॉप खुले भी नहीं थे, तो फाइनली वी गॉट वन एंड we are done with it, and right now it is around 1:30 in the afternoon, और हम लोग को कवर अप करना है 110 किलोमीटर from Gangtok to Lachen. कोल्ड ब्रिज शुरू हो चुका है यहाँ पर, एंड वेदर इज़ ऑल्सो वेरी नाइस. ड्रिजलिंग कंटिन्यूस थोड़ा बहुत है, चलता है. ओह माय गॉड, व्हाट अ व्यू यार. वाह, overall वैसे गैंगटॉक टू Lachen was 110 kilometer. Now it is 95. So we are just done with 10 kilometer in a span of I think half an hour. That's too bad. What to do? ऐसा रोड में इसी चलता है. अबे यार, ओके.
That was a very nice waterfall, yaar. Small one, but heavy. वी आर स्टिल ऑन द वे और अभी बारिश थोड़ा सा ज़ोर का हो गया है, तो अभी हम लोग सोच रहे हैं कि एक शॉर्ट ब्रेक हो जाए, शॉर्ट टी ब्रेक। लेट्स सी, अगर आसपास कहीं एक टी शॉप मिलता है तो हम लोग वहाँ ब्रेक लेंगे। लगता है ये पहाड़ को ये तब से टर्न ले के पहाड़ को ही कवर कर रहे हैं हम लोग। लुक्स नाइस बाय द वे। It's fun when you can cruise at this kind of speed, and that too at the twisties. आंटी, टी है? क्या? चाय है क्या? चाय नहीं है। भाई चाय होगा? चाय नहीं हो? टी नहीं मिलेगा। नीचे मिलेगा? आगे मिलेगा। थैंक यू। यही है ना लाचन के लिए, यही है ना रास्ता, ये है ना। But seems like the roads are not that great. Okay, you can do it, Ajay. Okay. Oh my god. Oh yes. Must admit, this Himalayan is great, man. Seriously, if I would have got my 390, I would have stuck there for sure with that Metzler tire for sure. So one of them is ahead of me and two of them behind me. Oh man, I think we are seeing full landslide only happened, I guess, here. Where Lachen आगे को है क्या? Lachen I don't know if you guys are able to see it or not, but आगे पूरा fog है, visibility कम ही है, sorry. Again that slush road, I guess. Oh. I guess there is no landslide happening, otherwise I am gone. Oh man, this is scary.